Saludos chicas y chicos, nos reencontramos en un video más. El día de hoy vamos a abordar una temática del examen Prueba Práctica de Manejo Costa Rica. Primero, invitarlos a suscribirse al canal para estar pendiente de las notificaciones de nuevos videos y vamos a iniciar. Además de la maniobrabilidad del vehículo, que es fundamental, se evalúan 29 aspectos que tienen una relación directa con el funcionamiento básico del carro o sus elementos de seguridad. El reglamento establece 4 categorías de faltas, que son las siguientes. Categoría 1. Se pierden menos 32 puntos si el vehículo es distinto al registrado en la documentación. Las luces de freno en mal estado. Volante ubicado a la derecha. Falta algún espejo retrovisor lateral. Falta espejo retrovisor central. Marcador de velocidad en mal estado o registra en millas, escobillas inexistentes o en mal estado, cinturón de seguridad en mal estado o no ajustárselo, parabrisas trasero dañado, parabrisas delantero dañado y bocina en mal estado. En caso de motociclistas pierden menos 32 puntos si no portan casco de seguridad debidamente asegurado en la cabeza. Circulan sin la vestimenta reflectiva y sin la luz encendida de manera continua. Categoría 2. Se pierden menos 16 puntos. Llantas defectuosas o lisas. Categoría 3. Se pierden menos 8 puntos con vidrios laterales en mal estado, sin parachoque delantero, trasero o guardabarros. Freno de mano en mal estado. Luces de reserva en mal estado o inexistentes. Luces de emergencia en mal estado. Categoría 4. Se pierden menos 4 puntos con llanta de repuesto en mal estado o no la porta. Tercera, luz en mal estado. Luz alta o baja en mal estado. No porta triángulos de seguridad. No porta herramienta para el cambio de la llanta. No porta extintor de incendios o está vencido. Recuerden que la prueba práctica de manejo en Costa Rica tiene una nota total de 100 y se aprueba con nota mínima de 80. Estos son los datos básicos del tema. Invitarlos a suscribirse al canal, seguirnos en redes sociales y nos vemos en un próximo video. ¡Saludos!